Maiteípa, maiteípa, mba'éichapa ryke'ykuéra, péina ñeime jeýma oñondi'ekuéra, mba'éiko jaha hese hína, maymáva penemoirũva Robert Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel pegua, kóva ko ñane programa ha'éva hína Ka'ay ha Torá, mba'éichaiko ryke'y, mba'éiko ñane ko'ẽ joaitemi, mba'éichapa jaime joaite, jaha porãntepa hese, jajotopa porãntepa hína, péina jajapo jeýma ñane rembiapo ko aragua, ñande trabajo, ñande rembiapo, ñande guata kuatiañe'ẽ ryrúpe, apóstol Pablo ohai va'ekue Galaciaguakuérape. Pe ryepýpe jaguata hína. Anive pende resarái hína péva la ñande estudio hápi ryke'ykuéra. Péicha ñañembokatupyry jahávo ára ha ára. Nde'íãi oso ñandegui ñande estudio, ni nahi'ãi hi'ãvo ñag̃uahẽ amo hu'ãme, chamío pe hu'ãme ñamog̃uahẽ ovévo ikatu upépe ja'éma, bueno, rostudiapáma upe apóstol Pablo ohaíakue upe kuatia ñe'ẽ umi discípulo-kuérape ha este péa ha péa péa roaprende heẽ ha oĩta la fruto he'e. Sí, péa katu la ñane compromiso. Ko tedia árape ikatu hag̃uáicha oñeg̃uahẽ pende pende apysápe, pene akãkotýpe péa ko tembiapo rupive. Ha opa peve, opa peve. Aguyje ñane angirũ Roe Sergio omyapesãi haguére yvy Tupuepóro péa ko tembiapo video rupi, Facebook-pe g̃uarã ha YouTube-pe g̃uarã ha omyapesãi avei ñande audio enterovetéape ohupyty avei péa. Radio Guasa rupive, Ka'ay ha Tora, Robert Emilio Vázquez ndivei, ha'ete veráma hína péa. Pa la ñande dial, Radio Guasa, péa ñande japaitéma. Ha'etéma ryke'y, péicha ja jetyvyro tyvyróma hína ko tedia ára, jajapóma jahávo hína ñande raperã Jahue rembipotápe. En la voluntad del Padre hay que caminar. Péva iñimportante lo mitã, ani la ñande jajapo la ñande raperã ha ñande akãkotyvia'énte osẽ la idea-pe ñañepysãnga, ñañepysãjoka ág̃a, cháke ko invierno hína. Igustomi upéva hína. Toete ko oĩ otukuare mba'eve ne pysãkã. Upépe katu ja lítoma. Bárbaro, osea. No, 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 péango oĩmbáma ñande la tape, péango la kuatia jáguengo ome'ẽ ñande la ikuatia ñe'ẽ ryru ikatu hag̃uáicha ñande péa rupi jaguata, jajesareko, jajokorrehi, jajeexorta, ñañomoarandu, ja péape ñañoañua mbarete guasu ha jaguata oñondiepa, ojopóre, péa rupi, péa la idea hína, ha'etéma, oĩetéma upéicha. Más 595 985 162 975 ñane pumbyry popegua. Katu hag̃uáicha pe ñemoĩ ñemongetápe chendie, peporandusemíramo, peikuaasemíramo alguna kosave ko kuatia ñe'ẽryrupegua, Bibliapegua, ha méramo pejeruresemi oracionmi, jajapo avei upéa, jareko ayuno, oración, vigilia. Péicha avei, este, oiméramo oĩ pejaposemírõ pende jopoimi, perukasemírõ osea una kosami, jopói, regalo, ofrenda'ikuéra, ha opytáma pende kárgope, péva ha'e la ñane número, oĩetéma ryke'ykuéra. Ha'ete veráma, Gálatas capítulo, informal ha ja ñande japytague último versículo digo mba'e. Héẽ, la iformaletéta upéva he'i la che onañeme'ẽi en cuenta he'íma lo mitã la había sido pe Mateo 5, 18 pe he'i ra'e la ley oĩtaha ou pe cielo nuevo, cielo nuevo y tierra nueva. Ha nunca me di cuenta he'i que la ley tenía que estar vigente hasta entonces he'i. Y bueno, ha ne'ĩrango oiko upéva. Así es que upépe jarekove Mateo 5, lo, lo que pasa que oĩti problema ryke'y. La, algunos olee Mateo 5, 17 nde ha he'ípy, no, ápe he'i ñande ha'e la ou hague ocumplío la ley ndoúi hague oanula he'i. Upévare oĩ ha'e ou bajo maldición kuri he'i porque ha'e ou ocumpli la ley he'i algunos, ontende vaiete aja. Pero ndoleepái el resto aja, que he'i la nombo'éiva la ley, jepe michĩ, upéva ndojerahamo'ãi en cuenta la reino-pe. Pa 19 ha 18 pe atu he'i la ley oñekumplipárã ou pe cielo nuevo y tierra nueva. Ha upévango ne'ĩra ojesucede. Ha entonces lo mitã opyta 5:17 pende ha famoso allá. Ha teo ndaikuaái che ñande paraguayo nde mala péicha tepa umi otro tetãgua upéicha he'i. Ñandéko ha'ete pe mba'e tio oñemoĩva ñande pe ñane renonderãmímente ha'ete ku. Péa nde re'u arã ha aníke amo tove re'úti amo, aníke amo tanteáti, aníke péa tanteáti, péa nde neemaña arã, ápe nde emaña arã. Ha'ete oĩvo ñaĩ esclavizado la escritura. Ha na kóa ko versículo nde nde lee, aníke elee otro versículo, umícha lénto oĩvi ofaltárõ upéva nde mojejapo. Ha'ete ku upéicha ñaĩa porque un versículo japyta ñamaña ñane hendy peve ha pe ótrope oĩ hína hetave información ha ndajaleéi. Pe yvyotovétepa upe ambogue. Ha káso upéva la ñande jodepa lo oĩtãgui. Jajejode voi ñandete voi porque ha'ete ku ñaneate'ỹ la paraguayo iñate'ỹ la olee hag̃ua. Paraguayo niko ohendúta nde, ha'éta nde la verdad. Paraguayo iñate'ỹ ohendu hag̃ua nde predicación, ha'éko ndogustapai voi che umía. Olee hag̃ua Biblia katu peor. Péro vyrorei ohendu hag̃ua tu káso kachiãi ha tie'ỹ rehegua ogatáta nde saldo, ohecháta nde video nambrena órare oĩta guéve. Pa la canal. Héẽ, ha ko'ã konvenimía katu no, no, pe porãnte oĩ, héẽ, ápe he'íta cosa añoíma. No, escudriña la escritura porque en ella os parece que hallaréis testimonio de mí. Héẽ, ja, ja, jajetypekárãgo, jajetypekárãgo lo oĩta, jahekavéna. Mba'éichata la un avatínte oity ñande upépe ha ñande upéva ne ñaĩtama contento, no, jajetypeka, ave upéi mira, héẽ, oĩve algo. Héẽ, mba'éichata la etopárõ peteĩ 10.000 guarani. Ndaha'éi la ehupi ne maha'esẽ eho hína. Héẽ, aguáke nde epyta jeýta ejapi la vuelta rupi eñembotavyete gua'u nde pýpe emosa'ãmbi sa'ãmbi alguna cosa, héẽ, emaña ku upévo péa oime oĩve hína aja. Ha péango iporãve la upévagui ha ñande ndajajepyguaraséi pype. Ndajepyguaraséi ndajajetypekaséi ko hese. Héẽ, ko ko'ág̃a ñaaprendéma aja. Ñaaprende jaha mba'éicha ja, ja, ja entende porãve arãha ko'ã mensaje porãite oĩva ñandéve ko'ápe. Radio Guasa rupive, Roy Emilio Vázquez péava ha'e Ka'ay ha Tora ha'etéma hína jaha tuese jaikéma tres no la jakomentapa jeýtama la 3, 7, 18 ko arrepetíta igustoitei lo oĩta oipota arrepeti no ha péva ko odepende la contexto-re héẽ. La oĩrõ la contexto ha oñe'ẽ jeýrõ ñande la otro versión, otra, otro libro rehegua, jajagarráta jahávo. Outa lo oĩtãme chave, oúta la Yahshua ra'e ndaha'éi oĩ pe primero ou haguéicha. Y sí, porque se dio la situación mboy la jaexplica hag̃ua upéva. Ha jahecháta oĩvérõ versículo ág̃a jaháta otokavéa ñande la umía hesakãta oho heta mba'e me'ã, heta mba'éma ñaaprende ko Gálatas una carta nde hína ha hetaitei libro ma ja Jaha amoite Génesis-pe, jaha Mateo-pe, jaha Romano-pe, Efesio-pe, nambréna, Apocalipsis, de punta a punta oñekorre. Ha péicharãvo, péicharãvo la ñantende hag̃uágui, la he'ẽ hag̃ua, ha'etéma. Palabra sazonada he'iagui ñe'ẽkuaa, he'ẽ jukýa. Ha'etéma. 3:19 omba'e ñande el apóstol Pablo. Pe jaikéma hag̃ua jahávo. He'i ñande, Upéicharamo, marã piko ovale ku léi de Moisés? Péva ningo oñembojoaju ha ojegueru kuri ojejapo oĩ haguére hetaiterei jeguatakarẽ, ojeguatavaipa rehe, ojepekaitereígui. Ou pe upe ha'éva hína pe ñemoñare, maymávape oñeme'ẽ va'ekue upe promésa. Ha upéva pe promésa oñeordena ojeguerukákuri ángelekuéra rupive, peteĩ mediador po rupi. Ha upéva pe mediador ndaha'éi peteĩ peg̃uarã táva, ni peteĩ peg̃uarã yvypóra, péro katu Ñandejára Yahweh ha'e, sí, peteĩmínte. Entonces, ¿para qué sirve la ley? Fue añadida a causa de las transgresiones hasta que viniese la simiente a quien fue hecha la promesa y fue ordenada por medio de ángeles en mano de un mediador. Y el mediador no lo es de uno solo, pero Elohim Yahweh es uno. A ver, lo mitã a veces oandea pe, pe 20 pendema. Ha pe 19 ha'ete ku ndaipóri guasúi la tantoitei ñañe'ẽva porque jaikuaapamo'ãi he'i. La léi ngo ymánte ovale va'ekue he'i oĩna. Che japilla ko'ág̃a meánte jaestudia ndaha'eiha la upéva ra'e che. Ha pe mediador upépe máva hína. Pa ndaha'éi hína la loĩtã he'iháicha hína upépe la péva pe mediador upéva ndaha'éi Yahshua porque chupe noñentregái la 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 léi ha la promesa kuri. Mávape la oñentregáva kuri la promesa ha upe promesa ryepýpe oĩ va'ekue peteĩ descendiente orrecibíta la por la herencia la tierra ha'e rupi la gentilekuéra ahí oúta como hijo de Yahweh. Máva upéva Yahshua, pero mávape oñentrega upéva pe promesa Yahshua rehegua. Exactamente, Abraham, ahí está. Pépe ha'éma, pépe ñañontendéta. Upéicharamo pe versículo 19 he'i, oporandu ñande el apóstol Pablo. Tamina. Ha que si ñarrancátama malicia. Ya voy, ya uso un trago. Mete arranca ñane motor tuyami, vean. He'i ko versículo 19 apóstol Pablo ojapo ñande iñeporandu. Ha'e oporandu ñande. Ha ñañatende porã la ipregunta, mba'épa la he'íva. Ma'erã ovale upe léi. Ma'erã upéicha ovale la léi. Ha ko'ág̃a ñande jaikuaáma la léi ikatuitiha jakumpli ha ovaleha aja. Porque la ndovalevéima rire, el apóstol Pablo nde'imo'ãi kuri, ma'erã ovale la léi. He'íta kuri, ma'erã ovale akue raka'e yma upe léi kuéra. Pero ha'e nde'íri upéva. Ha'e tiempo presente-pe oñe'ẽ. Nosotros estamos. Yo estoy, tú estás, tiempo presente, ko'ág̃a. Ha la ohasa akue mba'éicharã. Yo estaba o yo estuve, tú estabas, tú estuviste. Ha ko'ág̃a ha'e he'i, no. Ha'e he'i ovale, para qué sirve. Nde'íri, para qué sirvió la ley? No, sirve. Ko'ág̃a. Eñatendéna, che aime, nde reime, ñande ñaime. Ñande javale. Che avale, nde'íri, javale kuri, ñaime akue. Ha ápe aĩ upéicha pe léire oñe'ẽ. Ma'erã ovale. Nde'íri, ma'erãpa ovale akue. Péva la ñande, upévagui che la kokeve ha'e loĩta oporandu che guaranípe opota ajapo la téra umía la aexplicapa porã chupekuéra ja. Ha chupekuéra upépe ko ja-ntende hag̃ua ku Ñandejára jagueréra ñaconjuga va'erã tiempo, mba'e he'ise upéva. Ha upépe jaikepa jey la escuela-pe, sí o sí ko'ã ñantende hag̃ua ja ovalea ñandévegui la mba'épa penemandu'áva, jaconjuga va'erã los verbos, conjuga el verbo jugar en tiempo presente he'i ñande aja. Japo oración jugar en tiempo presente. Ha upépe lo mitã oñepyrũma oscribi, Yo juego, tú juegas, ha pe tiempo pasado hína, yo jugaba, ha upépe ko'ág̃a la ovaléma ñande japilla hag̃ua que la ley, el apóstol Pablo oñe'ẽ guare mba'e tiémpope oĩ, mba'e tiémpope oĩ, mi che pasado obvio, oĩ futuro-pe, presente, nde'íri fue eliminado, o algún día ovale jeýta. Para qué sirve? Marã ovale ñande hína. Marã ovale hína. Estamos tiempo presente. Ha mba'e tiempo-pe el apóstol Pablo oñe'ẽ, ha'éko oĩ akue antiguo pacto-pe. En el nuevo, exactamente. Péva la pono he'i che rovaita, no la viejo testamento-pe nde akue ko la ley ovale, no. Mba'éiko el apóstol Pablo ovi omo'õ hína. Mo'õ oñembo'y hína, ha'éko antiguo-pe guare hína. Uy, ya jaipurupaite ñande ñane akãkoty'i ko'ã ñantende hag̃ua aja. Oĩetéva. Éva ñande ka'ay hína. Entonces, el apóstol Pablo ojapo ñande ti pregunta ha upeko ome'ẽ ñande ti revelación. Mba'e pe pregunta ome'ẽko ñande ha'e orrevela ñande mba'e tiempo-pepa ofunciona la ley. Presente, presente, ko'ág̃a hína, ovale hína, noñeanuláigui, ndopái mbora'e, ndopytái itaguykuépe. Entonces, ha péva ko porandu ha'e ojapóva, bueno, primero oporandúma he'i ñande ma'erãpa ovale, tiempo presente. Ha segundo-pe, ma'erã, ma'erã ovale, péva la ñe'ã jaikuaa, jarrepeti jeýta péva, ja heta vésema ja'e, pero ndaivaimo'ãigui la jarrepeti jeýrõ. Ma'erã ovale la léi. Jahamía Romanos 7:7-pe he'i ñande que la léi ovaleha japilla hag̃ua la jaguata vaírõ. Héẽ, la léi oĩ ñamaña hag̃ua umi mandamiénto jakumpli hag̃ua. Héẽ, ikatu hag̃uáicha japilla he'i el apóstol Pablo, péro yo no, no, no conociera qué es el pecado si no fuera por la ley, he'i. Mba'éicha che aikuaáta la apekaha hína la léipe ndoexistíri upéva. Héẽ, entonces ko lo mitãgui ojaposéva ndéma ojapóta ko'ág̃a. Héẽ, si total ndoexistíri la léi. Héẽ, mba'égui osẽ, japojuka, lo mitã omonda, héẽ, oporohodéta, mba'épa, héẽ. Oporovioláta, omosombréota iména, hembieko, ndaipóri mba'e, tranquilopa, sí, todo tranquilo, ndoexistíri la ley Ñandejára nde'íri mba'eve he'íta, pero la menos mal che ra'a oĩ, oexisti, osino mba'e oikopamo'ã. Ko'ág̃a oĩ oĩ upe léi lo oĩta nojotrosapáta hína. Héẽ, tuichaiteíngo upéva ñanefrenáta la jajekyhyjéramo ha jarrespetáramo la Ñandejára Yahweh-pe. Héẽ, tuichaitei ofrenáta la maldad en el mundo. Upéva uno de los objetivos oĩ kuri ahí péva ko léi. Oĩetéma, upéva otro tema hína. Ha este ejemplo najarahami, mba'e tio he'i pe Éxodo 20, 17-pe? Héẽ. Éxodo 20, 17-pe ngo mba'e mandamiento upéva. Los diez, mba'etekóiko lo mitã los diez mandamientos-pe eikuaáma iko de memoria. Qué bárbaro ko kueheve roñemongeta ha peteĩ denominación cristiana-gua, bueno. Ha ha'e la los diez mandamientos otra clase-te oñembo'e chupe la icongregación-pe, la ireligión-pe ha'e. Ha péi ha'e chupe mba'e Biblia-ta nde reko. Ha chéngo areko he'i, chéngo aipuru ha'e aipuru este latinoamericana he'i. Ha bueno, ehekamína. Eikemína la los diez mandamientos, Éxodo capítulo 20, versículo 3, jaha chupe amo 17-pe. Ha ekompara la nde libro hu'ĩve erekóva, la ne mandamiento-kuéra o la nde catequesis-pe oñeme'ẽakue ndéve. Héẽ, ha upe ñañemongetáta, héẽ, jahecha oĩ porãva. Mba'e la otopa, oĩ, oĩ vaipaite la mandamiento la irreligión pegua. Héẽ, otra clase paite oĩ, oje, oñecambia, oñeñenohẽva del lugar-gui. Héẽ, ha bueno, ha iñimportante upévare lo mitã la ñamemorisa, upévape la g̃uahẽséina. Jaikuaárãngo la los diez mandamientos bíblicos. Héẽ, ha upéva tu jaanalisa la los diez mandamientos lo mitã okoloka va'ekue, otra cosa. Porque nde ndeikuaáirõ la los diez mandamientos bíblicos nde ejagarráta eroviapa ndéma cualquiera he'íva. Péva oĩ los diez mandamientos-pe he'i nde ha he'i otra cosa ha ndaipóri ja'e. Héẽ, péa. Héẽ, tal mandamiento he'i ñandéve péa, nde emaña la Biblia la ndaipóri. Por ejemplo, ápe décimo mandamiento. Héẽ, no codiciarás. Héẽ, aníke ecodiciáti, aníke eñemomba'eséti mbaretépe eipe'ase nde rapicháipe orekóva. Héẽ. Ha entonces el apóstol Pablo he'i, Upearã ovale la ley, he'i. Ha'e oporandu ha ejy orresponde. Marã ovale la ley? Nde'íri marãpa ovale va'ekue, marã ovaleíti la ley. Ñande jahechakuaa hag̃ua la jaguata vaiha, japekáramo. Mba'e he'ise la pecado? Epia la léigui, edesobedece la ley. Primera de Juan 3:4. Pecado es transgresión de la ley, la ley de Moisés, los diez mandamientos umíva. Nde japu ha nde ja epekáma. Mba'ére? Porque nde japói la ley, los diez mandamientos he'i ñande. Na pépe. Upearã ovale nde la nde kyhyjéramo errespetáramo añete nde eréramo la ehayhuha la Ñandejára Yahweh-pe ha la ita'ýrape hína. Héẽ, ha upéicharõngo nde ko'ã mandamiento errespetárami. Ko'ã nde nderrespetárõngo nde juru okadotore nde ehayhu chupe. Héẽ, péro la ne akã kotýpe piko mba'e la oĩva. Héẽ, nahi'ãingo gui la upéicha. Bueno, upéicharamo ñande pe ñamañáramo pe mandamiento pe leikuérare ñande jaikuaa he'i la mba'épa la ñane problema hína, moõpa la moõpa oĩ la pecado hína, porque tal parte he'i ñande aníke jajapo péicha. Héẽ. Mba'éicha pio che he'i aikuaáta la codicia la pecadoha kuri he'i. Héẽ. Porque la ley diez mandamiento-pe he'i nde codiciai'arã he'i. Ha che aleéramo la ley apilla que che ajavyha, ndajapói'arã upéva he'i el apóstol Pablo. Héẽ. Ma'erã pio oñemoĩ péva ko mandamiento no codiciar. Oñemoĩ ikatu hag̃uáicha pono oĩ. Héẽ. Pono oĩ lo mitã mbaretépe ymágui, lo mitã mbaretépe ojukántema, héẽ. Mbaretépe oho aipota ne rembireko ha péa che gusta ha nde me'ẽi che amóntema. Héẽ, guatamína mba'éicha, al ser humano allá la malicia mba'éicha oreko. Ipore, icapacidavéva pe ikangyvévagui ojaprovecha. Héẽ, mbaretépe, ha mboy yvýta che amigo, ko'ág̃a hoy día ikomboy alguno la yvy ni ndaitítulo mbaretépe oipe'a va'ekue hapichágui. Héẽ, okodisia oipe'a chugui, mbaretépe. Héẽ, ivaígo umi amo iñemondái. Héẽ, mondaha onde la umi che ejapói. Ereko algo mbaretépe oipe'a va'ekue nde rapichágui ehode kuri chupe. Héẽ, taha'e juzgado rupi gua'u, embojugadopa la ere ere apo ndaha'éi oĩ ne mba'e ejapo trampa. Ha codicia ryke, hendy nendie hína. Rei oñemomba'e la mba'e ajeno, upéva nde rahamo'ãi oĩ ha nde rendíta cuenta, nde eñearrepentíramo, edevolvéramo nde rapichápe pe emonda va'ekue codicia ro'ópe. Chau, lo siento, ndaipóri avei na, no sé ko amyataindy, no sé ko añembo'e oĩ, ndovaléi ne mba'evete oĩ, umíango ndovaléi oĩ nde la, ndéngo la ovalea nde delante de Yahweh ecumpli la imandamiento ha ejapo la ha'e ojeruréva nde. Péva he'ise la arrepentimiento, compañero. Che disculpa, che disculpa, che hago che, che ñe'ẽ pohy'imi, pero ndaikuaái che ndépa máva ni mba'e apoha ni mba'eichagua mburuvicháva, pero palabra de Yahweh mburuvichave ndehegui, Yahweh mburuvichave ndehegui ha la iléi mburuvichave la nde léigui. Así es que oime ijapu vaipa la cosa, heipe'a nde apichágui mbaretépe la cosa ecodicia, taha'e ha'éva. Hendy nendie, ejeheja, eñarrepenti, edevolve la ikatúva. Esoluciona la esoluciona va'erã che amigo. Ha upéva rengo py la umi umi tiempo-pe la ko'ã léi ñaosẽma porque lo mitã py péicha voi oikóvy. Héẽ. Ha Israel ko ndoikói ágã péicha, umi otro tetãguáicha, ha ñande ko israelita hína por la fe, hijo de Abraham he'ingo ñande, Gálatas 3:29. Ha mba'éicha ñande la israelita jareko la ñande ru teete Yahweh ha jareko la léi ha ñande atu japyrũmba hi'ái. Mba'etekóta hese. Héẽ. Péva ku he'ise hína la ejoheikapa porã la nde nde camisa blanco, héẽ, morotĩ asy, la nde pantalón blanco morotĩ asy, ha imína omimbi asýma hína, héẽ, ha ejarra ity yvýpe ha epyrũ hi'ári ha epachange'a hína. Upe apórtepe ningo la ere la oĩ la léi hína ha ikatu hag̃uáicha la nde reko ipotĩ ha nde atu epyrũ hese. Eñemongy'a jey, emongy'apa ndovaléi. Bueno, aunque nde epyrũ la léire aichávo ko'ág̃a mave epaga pagánte oĩ yvy, péro ág̃a péva ko Ñandejára ni ndaipóri mo'ãi upéva. Ha'etéma. Váina la versículo 19 imbarete'imi aja. 3:19. Marã ovale la léi. Ovaléiti aja. Ha upéi, mba'éicha ñantendéta upéva? Porque upépe ngo ha'e he'i ou pe pe ñemoñare he'i. Pe léingo oñemoĩ justamente porque oñetransgredietei oĩ. Opekaitei lo mitã he'i, ojejoko hag̃ua, oñefrena hag̃ua upéva pe léi. Upe maldángo oĩ la léi. Ikatu hag̃uáicha ñandekorrehi ha jaguata tape porãre pono ñañekondenava. Upearãngo hína. Péro oĩ álgien oúta hína he'i. Pe léi ha'ete ku miéntra tánto ha'e oreko ñanderehe hína autorida. Ou peve pe ñemoñare. Oúta peteĩ ñemoñare, máva la ñemoñare. Péro la léi osegíta omba'apo, péro ha'e ndaha'emo'ãvéima la ñane mburuvicha. Upe ñemoñare oúva hína pe Masías, upéva la ñane mburuvicharã. Ko'ág̃a la léi ñanembo'e hína, he'i el apóstol Pablo. Ko'ág̃a la upe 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 la léi ñanembo'e hína, he'i. La léi hína la upépe la ombo'éva, he'i. Él está hablando en tiempo de de Abraham. Imandu'áke ha'e oñe'ẽha hína pe Abrahámgui, ha upéi katu ogueru jey he'i ke heta promesa oñekumplimaha, he'i. Ha una de la promesa he'i, mba'etekóta he'i upe léi he'i oĩ upe léi oĩ'akue, oĩ'akue la promesa, ha upe léi noanulái la promesa, he'i. Quiere decir que la ley sigue porque la promesa sigue. Aja. Entonces, la ha'e he'íva ma'erã ovale ñande la léi upéicha he'i. A causa de la transgresión. Mba'éreta? Oúma ko'ág̃a la, la Masías. Sí, oĩma la Masías, ndaipóri problema. Ha la transgresión pio opáma, la pecado pio opáma, ya que la ou la Yahshua. Péicha la porandúva, porque algunos he'i, ápe he'i Yahshua ou peẽnte la ley ovale he'i jey otro. Héẽ, ha'e urie ja ndovalevéima he'i. Ha moõ oime upéva upe, upe versículo bíblico, moõ oime, moõ he'i upéva. No, el apóstol Pablo nde'íri upéva ápe. Héẽ. No, ha'éngo ou, aja, péro ha'e ndaipórirõ guare ipu'akaite ñanderehe la léi ha'e la omandáva ñanderehe, ha'e he'íva ñande jajapo. Ha la léi, ha la léikui la ñane, la umíva umi conjunto de léi la ñane maestro kuri porque ndaipóri otro. Péro ko'ág̃a ha'e ñaneentrega Yahshúape, aja, ajaexplikáta amo otovéina. Ha'e ñanemoĩ Yahshúape, ko'ág̃a ñaneentrega Yahshúape g̃uarã, Yahshua la ñane maestro. Péro jasegi jatragredípy. Upévare he'i, La léi fue dada a causa de las transgresiones, hasta que viniese la simiente del Mesías Yahoshua. Ha'e oúma. La pregunta es, la pregunta del millón, Nde piko repekáiti o ndepekavéima desde que ou Yahoshua pio la humanidad ndopekavéima? Es pecado, todos somos pecadores allá. Quiere decir que la transgresión no existía. Si hay transgresión, quiere decir que la ley existe. Quiere decir que Yahoshua no vino a anular la ley, o si no vino para liberarnos de la maldición a causa de la transgresión de la ley. Eh, ou ñande libera upe maldición, eh, upe ley ja viola haguére. Eh, pono jaha a condenación upearã ko ha'e la ou. Paco le he'i hague Eh, entonces, eh, pe ley de los mandamientos oñeme'ẽ ikatu hag̃uáicha ñane conciencia, eh, ñande pecado, ñañeme'ẽ hag̃ua en cuenta mba'eichaitépa ñañembo'y hína Ñandejára Yahweh rovake, ñeĩ porãva, ñeĩ vaípa, mba'éichapa oĩ la ñane conciencia. Emañána pe los diez mandamientos-re mba'etekópa. Héẽ. Emañána umi mandamiento oĩva vigente, umi he'íva nde hína, aníke nde mba'éicha piko nde sy angándi rekonvivíti, aníke nde, nde, porque upéva nde, nde túa rembireko, jepe ndaha'éirõ nde sy, ne hermana anga, hijo de padre-ndi nde ani ereko relaciones sexuales, umi entero oĩmbaite hína upépe. Aníke emosombrero ne rembireko, aníke emosombrero ne ména, umíva piko opotipáma. Ja rei ese lo oĩta hína. A más día peor. Mba'ére? Porque justamente porque la oayuda va'erã kuri ko'ã gente-pe ojapóti imakana porque ou he'i la ley opotipáma he'i upépe lo mitã peor todavía ojapo la imastucia. Ñande oĩgui ja'e achoka no, la ley está vigente. Pekyhyjéke jágui, jágui noponderamo'ãi pende rehe el día del juicio. Ha otra cosa, nde ko'ág̃aite voi ejapo otĩ makana ne ñarrepenti violado la ley. Héẽ, nde voi la castigo eru nde áripa ojevolea vaíta nde. Héẽ, ha upéva ndaha'éi che amaldecía, sino ha'énte nde, la ley, la violación de la ley trae su propia maldición. Mba'éicha péva? Cada pecado trae una consecuencia. Hmm, na péva jaha'éma nde la ha'éva. No interesa, cualquier mentira'i ejapo upéva oru consecuencia. Mba'etekóta, peteĩ japúnte hína ere ha ejepillamína jahecha ndorekóipa consecuencia. Héẽ, héẽ, porque upévape japurapykuéri oĩve kósapy ha upéva ojepillapa ohendy nendie. Héẽ, ha mba'etekóta la umi ótro. Upévapente jahejáta. Ha upéva la he'i hína upe, upearãpy la, la léi oĩ. Héẽ, ma'erã oñeme'ẽ la léi, ikatu hag̃uáicha ñande japáy ñasẽ ko'ã mba'e vaieta jejapo avei, ñañesantifika. ¿Cuál es la única manera de andar en santificación? Cumpliendo los mandamientos, héẽ, creyendo en Yahshua, confiando en Yahweh. Orando, adorando a Yahweh. Jajapo pe ivoluntad. Mba'e la ivoluntad? Mba'e la oipota ha'e jajapo? Hágase tu voluntad aquí en la tierra como en el cielo. Oĩngo lo mitã he'i ijapu imonda, oporomosombrero. Iporã nde voluntad aquí en la tierra como en el cielo. Tuichaháicha oñembo'e. No, cumplir su mandamiento. Eh, eh, mañana los 10 mandamientos rehecha ecumplipa la ivoluntad. Ha upéi eñembo'e la Padre Nuestro. Che disculpa che amigo. Eh. Oĩetéma. Upearã la léi ha la mandamiénto oñeme'ẽ va'ekue, ikatu hag̃uáicha pe ñane conciencia ñañeha'ã jareko potĩ. Ha ñamongy'árõ, japiámo la léi jajyure hag̃ua perdón, ñañearrepenti hag̃ua. Ikatu hag̃uáicha jajapo pe jajapo porã pe ndajajapo porãi va'ekue pe mandamiénto. Pévango la ifunsión pypa pe léi ikatu hag̃uáicha ofrena, ojoko hetaiterei la pekádo. Upévare la je'i ha'e, la nde eikuaárõ la léi oexistiha ha la Ñandejára Jahue oexistiha, efrenáta. Mboy kósa oĩta nde ndejapomo'ãi. Mboy kósa oĩ ndesalva ha mboy consecuencia vaígui ha upévare nde peri'e cosecha iporã meme. Po nepenáirõ la léire mba'ére nde ejeplageа la ojere vaipárõ nde, nde eguepyrũmba la léire, nde ejapóingo la Jahue he'íva nde. Mba'éicha ojevolea porãta nde? Ekalkulamíntena reke'y. Todo lo que uno siembra cosecha, amigo. Va la ley del boomerang. Pota je'aplika chupe la boomerang. Ha péva peteĩ golondrina ichagua peteĩ ndéiko carpidora emaneha kuaa. Ndéiko eipuru va'ekue la golondrina pe ecarpidorea hag̃ua pe mandi'oty umía mandyjuty umía yma. Ág̃a niko oĩta ni ndoka'apisevéima. Golondrina, héẽ, ha'etéma, pía. Ha upeichagua peteĩ, upéva emombo, ejapi alguna cosa ha eha'arõarã porque upéva ou jeýta nde lado hína. Ha ne desatento ne akãjokaite, ne akã atrosaitéta porque upéva haimbe. Upéva ojepuru va'ekue yma oñemarika hag̃ua umi indiokuéra oipuru va'ekue upéva. Héẽ, che mandu'aimi mba'e tetãmema che, péro eheka ndéna boomerang, boomerang. Héẽ, ha upéva nde ojapi lo mitã, héẽ, ha ejavýrõ la cosa ha'e ou jey nde lado. Impresionante che, ou jey orrebota jey nde rehegua. Ha péva ko, ko ñande jajapóva la japyrũvo la Ñandejára léire, upéva ley del boomerang. Héẽ, nde ndeobedeséirõ la Ñandejára mandamiento, ou nde orrebota nde rehe ivaíva. Ha nde eobedesérõ la Ñandejára mandamiento orrebota nde rehe iporãva. Jiji! Uatatatatatatata! Mba'éva la eha'arõva hína? Jaha hese jakumpli la mandamiento, ani ñande kaigue jakumpli hag̃ua los diez mandamientos lo oĩta. Eh, la Biblia es verdad, la palabra de Yahweh es verdad, los mandamientos son reales, justos, santos y verdaderos. Eh, péicha he'i ñande el apóstol Pablo, pe eh, Romanos capítulo 7, versículo 7-pe he'i ñande la umícha, ha pe oñe'ẽ jey ñande versículo 12-pe, los mandamientos son santos, justos y verdaderos. Es que ani lo oĩta la japiase, ani ñahendu la ruido, la tapararã de la ñanembo eh, oguatasea hína otro lado. Ñanemopyhoséa hína. Ha'etéma hína. Sí, chamío, péa ha'éma hína. Oĩetéma. Péicha oñag̃uahẽ ijapýpe jahávo ko ñane rembiapo Gálatas 3:19, héẽ. 3:19 ja jaexplikapa porãma upéicharamo, héẽ. A causa de que los hombres transgredieron la ley hína, héẽ, opekaiteíguima oĩ la mandamiento, oĩ la ley. Pono ojapo upéva. Primera de Juan 3:4, héẽ, transgresión de la ley es pecado, héẽ, ikatu hag̃uáicha ñanerredimi, ñanderrekata, héẽ. La maldición ja'emangete, Yahshua oúgui. Ha'e ndoúi he'i oelimina la ley. Ha'e ou ñanderrekata hag̃ua pe javiola haguére la ley, pe maldición, pe la ley del boomerang. Ani ojeho la ñande syváre la ñane boomerang. Sí, ñañearrepentírõ upéva ndorrebotamo'ãi ñanderehe. Ha'éta ñañeperdona. Hykúita boomerang pe yvate upéipi opa rei. Pero ñañearrepentírõ jeýta. Legal-ete. Gálatas 3:13-pe he'i oĩ hína, ñande ha'e ñanerredimi umi avei maldición. Y bueno, upéva rupíngo ha'e ojokose la condenación oúva ñande ári. Ko'ág̃a jarekóva pe jerovia. Ha upéva pe mandamiento-kuéra oguerúva ñande bendición ha javiola haguére oguerúva ñande maldición, upéva he'i ángeles-kuéra ontrega hague peteĩ mediador-pe amo yvyturusúpe, cerro-pe, Sinaí-pe, Moisés-pe, chupe oñentrega. Ha ha'e la mediador, upévare he'i 3:20-pe, oñe'ẽ peteĩ mediador-re. La léi orekókuri oñekumpli hag̃ua dos párte, oĩ la puévlo de Israel ha oĩ Yahweh. Yahweh ome'ẽ la puévlope la léi, péro máva rupi? Peteĩ mediadór rupi, Moisés. Ha upévape ánhelekuérape ojagarra ombohasa Moiséspe na'áme chamígo. Péva Yahweh orukáne hína péva, péva nde embohasáta la puévlope oñekumplirã. Máva péva ko mediadór oñentrega va'ekue chupe la léi? Moisés. Upévare oje'e chupe léi de Moisés, pórke Yahweh ontrega va'ekue Moiséspe por médio de ánheles ha mba'e. Heta mba'éko ojesusede upépe. Héẽ. Ndaha'éi Moisés oinventa va'ekue ko léi, síno ha'e oúva ko ombo'e jey la Yahweh ome'ẽ va'ekue chupe. Ha péva oĩti vihénte lo mitã. Así es que péva hína la ñane komentario ko este día aragua. Péicha jamboty jahávo ñane rembiapo ko aragua, péva ha'e ñane programa Ka'ay ha Tora. Jajotopa jeýta vokoieténte maymáva penemomarã akue péva ko programa rupi Roe Emilio Vázquez ndive. Vokoieténte jajotopáta Shalom, shalom.